pet ham, ipi langa natoh pet ham? Tu pet na hi ima vang kabol pon na, ahivanga hi date 5 le khun cruise a training kabol. Oh, cruise a khosunga dinga kithangat min ta hi. Nungah Lhingneo jong, nao Lhingneo jong, cruise lang hi ahethem lou ka um diu hin na, neokhat nan sei da. Ipi ham, vanleng ham, ole nan chu train ham, ipi ham na thil nan chu. Kong ahi na, eiho hethei dinga chu kong len ti di jing. Bol le, ibol lou chu akikhet na um teitei hin. English ten, "Something is better than nothing" ti banga. Thil khat chu ibol a le chun outcome chu um teitei ahin. Chi nisa ban ti jeng leu hen. Hung kibol lona hi ipi ham tile. Alen lang ana ne ho chu le, alona jim lou tan. Ahin, khangthah lang ho. Khosunga chapang hoi tia, alhat dan hung hoi lou na, lou le na. Ne lou, ne ding cha ding phalou hoi, ne ho hi, na pho, ahilou le, na jep ti hoi, um kha tam kha, nei seipeh diu a. Sunday school ang na. Kho a kijep pa tai. Kipa me Sunday school a jong hin, Nao Thorin hin, chukit jong le, Boichung Palen hin. Air langa chu na. Airline ground staff na. Kipa me congratulations o. Pe de, na hung doh hi, tu chung hung doh hi. Kum hei mang diu a na kile de chu na. Nom na sa nam? Sunga, i chunga jong le nom na khosung. Khosung no. Loi le pai ho teng a kisuto khom di le nom in na. Le, itabang nong kigot nang kum hin nom ta mang. Gogo hi le, khosunga dinga alolhing ahi tai, kipa me Go. Kha ve chibai ga bol te o, congratulations Go. Sati ni ya na dan kila ha. BSF. BSF na SSC GD a kona so na. Kipa me Go, itia nong lhun tam nang? Khosung hin dan, in dan, pi dan, nom na sa na? Athip vale. Athip vale. Ahi chu, kum hi kipan chat nai lou ya na. Itabang di nang kum hi nom di na? Khosung nom jo e. Khosung nom, ipi te lampang a nom na sa? Kimanchah ho na. I kho hi ja chu best e. Kei gel dan in, inu. Khosung bep ma ding ahin na. Pan a thei chan a kipang in discipline committee ho, hoise dan kiform in na. Phat si chu la hi jou dam ei vangin hitia khosunga mi ahung kikim dom dom ho tong pha le hin na. Hoise len a kive ji in jan ho discipline committee jan ho le hung la khun jan va ho ahilou le jan dunga tia akimalsah ho um lou ding ahin na. Pan ha tan kila in. Pung 7 makhai ti ho vel a pan a khun na. Khosunga hin chapang ho koima a va doh, va thang um lou. Tia chu, atia kive ahin. Khosunga jukham ahilou le, tia chu nisa kingolsah na. Ho jong Pathen a kive in, Pathen lungset in, mi jouse chu lai dam na. Ahivangin atamjo hi, tia chun, chapang lang ho jong na. Chule, anga gollhang ho jong hi, nisa in, hitia chun akilop behseh pon na. Chule hi Pathen phattheibohna jal khat ahi in na. Pan thei chan a hung kipang di hi in na. Khosung mi hon jong hitia chun kitosot ding ti chang ka sei nom hi. Hello, sopi u le naote ho jouse nabonchauvin, Christmas chibai advance in kahin bol uve. Imna mun cheh u Christmas man nom cheh u hitin, tuni nikho in jong ken jong Christmas hung nai ta lhon in, tuni nikho hin video khat kahin sem nom in, kachennau Kemulpi Kithangkan Vangkho hi, Kangpokpi Saikul Subdivision, Konghom area um ahin, hiche kakhosung u hi village tour, kachennau Vangkho hi village tour ana bol ing kating, chukit jongle, khosunga tun, kum hei mang dingin gampam a kona naote ho khat le ni jong hung potdoh uvin, ana kihoulimpi u hitin, chukit jongle, khosunga hin khanglai ten, youth club ten, khamna thei, talab, biri, sikhar, chule adang dang ho hi ana kham uvin, khosunga dukan a talab, biri, khaini kiti ho khatcha kijoh doh uvin, hichu hi chan geiya phachom am, chapang ho phatsuina ding a chan phachom am ti ho jong ana ve u hitin, video hin sem ing kating, sao jop jongle achai chan ve gei ve ding kitem uvin, video aban ban in ana ve pan tau hite. Talab hi imu soh kei uvin, tuin ka kolpa ajo a hung na kimat pi hi in, chulai Kemulpi khosunga hi, hiti tho tabang talab ho, khamna thei kiti ho hi, ju le sa hin lang pi jongle, aneo pen a sei dinga ti talab hi kikha ahi in, kikham ahi in, hiti koima joh thei lou ding, Chule koimacha jong khosunga neh thang talou ding. Athang kimu a neh kimat doh le minu mipa hen lang, nungah go hen lang, koi hijongle achunga action kila ding jit lou min. Hiche hi haosapa, haosa ho thupeh ahin, haosa ho thupeh chu keihon katoh u ahin. Keiho in dan dungjui tah a katoh diu. Chuteng le koimacha in kahepoi, kahe e, kahepoi tilouva, hiche hi khosung mite in het cheh diuva, tin kah ahi, nakom uva hetsahna kahin nei ahi. Hello, sopi le naote ho. Chulai hile KMOP jutlutna. Che KMOP khu chu, keiho kakho chu ahin. Chulang hile Saikul lang jutna lang lampi ahin. Lai Sapormeina toh Saikul kikah. Sapormeina toh Saikul kikah laitah ti di dan hi. Lai hunga le Sapormeina kona tai hunga le lang Saikul jutna lang ahin. Chukit jongle lai hi khosung jutna hi. Lai hunga le peilang kiheilut in. Lai nampi lumsung jong lai hin kidoh in, chukit le waiting shed, khosung waiting shed ahin. Lai jong hin, ke, ana simdoh te lai kitah hi. Do not trade lives for profit. Rupees 5000 fine for selling drugs and tobacco by order KMOP. KMOP Youth Club na. Hiche hin tai che kit na le. Chulanga hi. Welcome gate. Welcome. KMOP village. Welcome post. Ti chu che in. Chulanga hin signboard. Signboard jong um kit in. Chulai hi. Chukit jongle chulai jong hin. Banner ha kitan, youth ten, youth club ten. Khangthah te, ju le sa, ahilou le khamna thei, nisa, talab biri, sikhar khaini ho a kona kivendohna dinga atah u chu, hiche hung hi kit in, ana che u hitin khosung jong ana ve u hitin, chulai hile. Het thei ding pen a chu, Sapormeina toh Saikul kikah ahin, Sapormeina kona ihung a le, chulai lampi in jui a le, compound khat min tin, chua chu welcome post, welcome gate amin sa hin mo le het thei jing diu hi. Tuna che u tin ka khosung u hi. Che khosung chu hitan, KMOP. Masanga Tithangkan. Tithangkan ti chu tua hi. KMOP a hung kikhel doh tua hi, akhum hi KMOP ahitai. Chule ka kho hin, iga lutna le khotolanga kona ga lutna le. Lai hin houin lui. Houin thah vang chulanga kasa uvin chulanga houin thah hin. Che houin lui hin, chua kisa chai nai pon tua hi chulai ahi. Hung kaikhomna hin nai jakai hi jong le. Chulai kibol hi ti jong seidoh nom hin tin. Hung a le, langa hin. Youth ten lai hin. Sign khat, signboard khat na tah kit uvin. Village safety rules, speed limit 20 kilometer. No minor driving allowed. Fine rupees 1000 for violator. By order KMOP. Chutin ga sim nom hin tin, chukit jongle hin. Khosunga hi Youth Club min, biri khaini, ahilou le talab sikhar ti ho akhana kum ja ham khat hung hitan. Che phachom hai phachom lam hitabang ham ti ho jong chu. Youth lamkai ho ana kihoupi u tin. Khosung chu che ahitai ti jong chu ga seidoh nom e. Tun ana che u tin. Khosunga in khat le ni kap le thei khona agei khat bep na phau te. Ihung a le, lampi hung a le tu ti le lai in khat aum in, chulai in khat aum in. Keiho khu hi, in total hi around 40 ho vel hung hi di hin, 40, 45 ti ho vel hung hi di hin. Ajeh chu khosunga hi, um jong umlou, umlou jong hita hi, service nei ho mun chom a um pansa ti ho jong hi, atam in ahile. In jat jat hi akisei thei behseh pon. Mun chom a um a lai a in um ti ho tabang a um in. Ipi hile, tuni ga sah nom u chu khosung hi tabang am, nom ai nom ham ti ho hi ga sah nom u hin tin, chulai hin kicholna, khosunga dinga kicholna hung a le kicholna aga um in. Lai kicholna hin, lai len tur hin. Thingphung khat, lai thingphung khat, lai thingphung hi. Ka neo a pat uva, kum 40 lhin kon cha, kum khat, ham khat val jep bou hi kival hitan kum 40 hung lhin di. Neo ma pen masang pat a um hitan lai thingphung jong khu. Lungset um tah hi. Chule, lai a thingphung. Hiche thingphung gulmohar phung vang hile um talou, khosunga dinga haosa te it um tah. Pu Thanghen, pipon tho tah. Pu Thanghen in eina phupui u ahi ti jong chu. Ga seidoh nom hin tin, chulai hile. Momoi, houbung secretary pa in hin, chulai hi le haosapu in hin, chulanga khu le haosapu naopa, haosapu naopa, tu chunga eidalha pa Pu Tonglen in ahi. Tun sahlang gave utin, sahlang khat ven ve kit u hite. Chule keiho in ahi. Chulang in khat um kit in, chule kei dinga ka pute, ka pu Thangyang te in ahin, chulai hi le Pa Khai, Pa Yangkhai in ahin. In ho hi ban chakei a, in a kan chut jou lou ding hijongle, alhangpi khat in kap thei thei hi, lampi pam a kap thei thei in kap in kate. Tua ka chine kholai hitan. Chulai hin tanki khat um kit in. Chulai tanki khat um kit in. Acho, ei ta khani so cho loipi hi. Chulai hi le Youth Club, KMOP Youth Club office hin tua hi, ahung cheng tha um in, ahung cheng tha ho hin, in a kitun doh nailou a, chomkhat a pan sau hin, village khosung kholai a tanki chi hin, achi to kit in lai in khat um kit in. Chulanga hi kit na le Pa Seilet, ka Pa Seilet in ahin. Ka chi to kit in hitin, khui kho neo cha hin. Langa hi le Pa Lunlam in ahi. Ka Pa Lunlam in hin, kipam tah chu Pa Lunlam jong hi achapa, Pastor Seilin. Achapa Pastor khat um in Pastor Seilin in hi. Chulai hi le um talou Reverend Paoyangam, ka pu Pao, Pu Paoyangam in ahin, tua hi atute um hi. Chulanga hi kit na le Pu Paosei. Pu Paosei in ahi kit in. Kholai, tua ka jotna mun hi, kholai tah hi. Chulai in hi le, ka pa Ngamjang, ka pa Ngamjang in hi. Nga le Pu Seikam, ka Pu Seikam te in tun vang mam tapon. Tun anaopa te, Pu Nehkholin um hi. Achi to kit in tin. Na in khat um kit in. Na in hui le Pu Janglun, ka Pu Janglun in hin. Chulai le ka pa Jamsei. Tua ama la um tapon, tua hi U Lunkho, Pa Lunkho in ahin. Langa chi kit na le chi in hi kit na le, Pu Paolal in ahi. Pu Paolal in ahin. Na ve u te. Langa hi le Pa Jamthang in hin, tua hi Pa Jamthang um tapon. Chapa, Ginpu. Tua Ginpu, Ginpu in ti di dan hi. Ginpu in hi. Langa hi ahi kit na le, langa hi kit na le, Pu Paomang. Kei dang ka pu hin, Pu Paomang. Pu Paomang in hi. Force lang koi uvin mo hin. Chulanga hi le Pu Jamthang in. Si Pu Jamthang in hi. Chulai lamkhong hi haga ji hi. Ka neo lai vang kana gu kha uvin. Lai a bam la kona ho ka hung kichop la lai ka chu. Chi lamkhong gollhang til lai a. I gollhang sa til til lai lamkhong hi na kigu kha hi teo a seidoh nom u hi. Khosunga dinga pipe hung kipu. Chu si hin pipe hung hi. Len thei noi thei. Chulai le head deacon pa in. Khosunga deacon pa ka Pu Paoyangam. Lai hon touvin. Pu Paoyangam in hi. Lala tui kai hin. Tui hi, keiho kho hi tui hi kivat lou hin, tui hi ning chana phat lou sai long long hin. Chukit jongle langa hon Life Way Mission Rehab Center. Life Way Mission Rehabilitation Center kiti chu lai kho hi. Amun langa ka pha ta tin lai a kona hi. Kan kap hin hi sa jeng hitin. Chukit jongle chulai a in kisa kho le kei sa hi. Bu dinga ka sa hi ka jou jou tapoi. Sum le pai avat jing. Ka chi to kit utin, nga hin veng neo khat tum bia ka chi to khat amin. Chulanga hi le ka pu Paoneo in hin. Paoneo in hin. Nga chi to kit utin. Ache to kit u tin. Chulai le, ka pa neo te, kei dinga ka pa neo te, ka pa tong ho, ka pa neo te in ahi. Chulai che kit na le, chulai le Pu Seingam, ka pa Seingam, go neo te in ahi. Chukit jong le, ana pen a in ni um lai in, in ni khat ve ga na ve lhau teu. Chini hi a le, Pa Hengul. Pa Hengul le Nu Kimsi. Amani in hi chi. Chini khosunga dinga chaina pen hung hita. Chaina pen hung hitan. Chi khona hung hi. Tun khota langa in ka chut lou ho khat le ni um lai in, khat le ni veu te. Khosung ka hung le hung sung. Mi khodang toh hin vang chu te dinga vang chu, isei a le te thei jong akipon jachat um tah hin. Ajeh chu in chenna lampanga koima ka pha jou pouve. Hijongle sopi le nao, loi le pai, nam mite hon ka khosung dinmun u het nom diu ka tahsan in tia chu khosung hi village tour kan bol hi. Nao nom tah. Christmas sa galdot ho tave lai ho. Christmas sa galdot ho tave lai ho. Ho Thanglen! Ho Thanglen! What is your name? What is your name? As, Ho Thanglen. Egun, what is your name? My name is Hefa. Cha, cha, cha. Egun nga e. Kona ka hung sun tin lentol lang khat vei ga jon u te. Nanga in khat le ni jong i vet nai lou um in. Chulai a in hi ahile, um talou Pu Tonglun, Reverend Tonglun in ahi. Tun ma um tapon, chapa tah pen Kagang Thangminlen in ahi ta. Chulai che suh kit na lai nga na khat um kit in, nilum kona. Chulai a in hi ahi kit na le, Pa Mangpu, Sir Mangpu, Pa Mangpu in ahi, asung vang na vet da tau hitin. Chule, lai a hi, church office, guest house ti da church office. Chu lai jong hi, asa phat tan ase ing tai. Ai, hiva kan sei thingphung chu chi hin anom lheh jengin. Nom a nom lungset ma mi che lhu di vang hi. Pamai mong mong hi. Nom a nom hi. Chulai le, khosunga ka neisun u school. LP school ti da. School ka neisun u chu chi hi hin. Anoi tah hi, lentol hung hi. Lentol hung hi in, chukit jong le langa, khatvei, hiche ka building u hi. Huin, new church building khatvei, na veu hite. Huin thah kasah u chu chi hung hi in. Sum le pai hi, hahsat phat na chomkhat hi, building committee ho in, chomkhat khongai ding tia ka khongai u ahin, naisai pon, hiche jong hi Pathen lungsetna, Pathen panpina jal a sahdoh a um thei a, jo a um theina dingin, sopi le naote hon, taona nin geldoh uvin ti jong chu aseidoh nom in tin, hiche new church building, akhul pat tai, tukah lai macha vang kibol tapoi. Chu hin, la kon hin khatvei akapna khosung. Hiche le keiho kho chu hi. Keiho gam hi, ka ve leu chun, chu hiti hung chi a. Hiti hung chi a mol khu lang mo, pa ta chi kit na. Ta hung leng lha kit na. Hilang, hilang gei hi. Keiho kho gam. Keiho gam hi ti jong chu aseidoh nom hin tin. Chulai hin ka pu le kho kol chu, kho pam hin kol chu farm. Kol chu farm na bol e. Sopite ho. Tua ka umna hi le. Lentor noi lang. Lentor ning lang hin. Lentor ning lang hin, hiche khosung hin. Khosung hin, in atam jo kimu poi. Hiche le ka kho hung hi in. Chulai in khat, in ni, um kit in chong ga ve kit ni te. Chulai a in hi hi le Pa Thanghou. Ka Pa Thanghou in hi in. Ka Pa Thanghou in hi chi. Pa Thanghou in hi in. Chulai kina le um talou Pa Vumpao te in hi hung hi. Pastor Manghou te in chu chulai hi hung hi. Tun khatvei, Hiche lang, hilang lhang sese. Lang lhang sese khu ive nai pouvin akal doh in katin. Chule lang lhang sese kha ve na ve u te. Haosa te veng lang sese. Hello. Tua hi sah lang ahin. Hilang veng thah lang ti da. Veng thah lang kakal touvin. La hin, in achaina pen chi. Chule. Tu chunga i dalhau pau, lungset umtah Pu Tonglet. Ama in ahin. Chulai a hi kitna le Pu Letkhou in ahin. Isah khu le Gogo Hengoulen in ahin. Lang hi in mun thah kisun in. Achen nom um a la ban ban a lang ahi. Acheng cheng ding a houson a gon hi tiang chu kasei doh nom hin tin. Tua ka umna hi le, hilang veng chung lang veng a kona hi. Ka kau hi, mun a nom in. Chule haosapu in. Haosapu in ahi ache. Pame. Tuin lang hin in thum. In nga tabang umin khatvei na ve lha kit u hite o. Ka video bol pe hi nisa sat pet ta hi jin. A lheh jingin. Ni na vet diu hi. Gollhang ni ahung thanom lheh jeng ni. Tua hiche lang veng ning lang, veng to. Ama ning lang, ahung hi in ta, ka ga phah na mun hi. Lang village transformer. Khosung transformer lai umin. Ka tung uvin, chi hi kit na le, lai in hi kit na le. Am talou Pa Thanghen, haosa te dinga naopa, Pu Thanghen in chu chi hi kit in. Ban na ve kit u hite. Chulai in hi a le, Pa Jangchun, Pa Jangchun. Um talou pa. Boichung pa hi. Acha pa ma hi. Boichung pa hi. Ka kiang mu a kona, ka jang tel chan full support ne o. Acha, acha, acha. Good. Thank you, thank you. Mukbang bol te. Mukbang khat kan bol mai thei. Chulai le. Ne van le ko so ding ko. Pa Jangchun. Ko Jangchun in hi. Lai ban na ve kit u hite o. Chule, chulai in hi, hi kit na le tua, i khat, Pa Lalboi, Pa Lalboi in hi. Chuche kit na le achaina langa in khat ni thum ana um nalai in, tuni tuna ve lhau te. Hiche in hi, Pa Thangjalhun, Haiboi te in hi, Pa Thangjalhun in hi. Chulai a hi kit na le, Pa Lamkhulun, Ulun, ka Ulun in hi. Hiche ka Ulun in ama hin Shaktiman jong, Tata jong koi in, in chen. Um tah in chen, um tah hi ma hi. Kineppi um tah khat hi. Asunga jong mi um in alut da tau tin. Chulai khoto lang a chu hin i vanga chu. Anu kha pen nga en phau hi. Chulanga hi um a, i vet kit na le. Ka Pu Lunlet in ahi. Ama hi, tua hi, chapa khat sese toh, Pu Lin toh mi hin. Kihoupi kigot jongle, nangong hin. Kihoupi dan hung hahsa, min tin kihoupi da tau te chu mai. Chukit le, la, video a ga tum cover ga bol nom chu bep tile. Hilanga khoto lai tah hin lamsa, highway sa tau te. Yo, highway a kilon man highway sa lai. Jio tower khat dong kitung e. Hiche tower ko ka jao a, lung sela. Ya ka yo ko sunga kiman chu ai ti chu ga sei dong nom kin. Pa me tua hi nungah ho gollhang hon ana tohna uva ka um pet ahin. Nanga hin, kineppi um tah, ka nao Moineo khatvei ga kimupiu te. Hi, be ta. Nungah slo to Moi. Kisei vanga. Tu chunga. Muslim ho. Pakistan ho. Tu chunga, ama, tu chunga hi, Delhi a kona hung doh in, itobang nam mo? Na journey itobang nam? Aha tho e. Aha e. Ya, tu flight nung chan jou na chu. Flight nung chan jou na chu. Flight a kong kit lou he. Flight na nung lou jong. Train a kong chu la, mut na kong mut chu me. Oh, oh, yo. Ako te le, itobang nam nung lhun le, khosung hin dan, in dan, pi dan, nung na sa na. Athip vale. Athip vale. Ahi chu, kum hi kipan chat nai lou ya na. Itobang di nam kum hi, hi nom di na. Kum hi di na. Kum hi eima man thu thu na. Ai pi hiong le kipa me na moi. Nge, nge. Langa hi khat vei, khat vei, khat vei. Nunga khat le ni um kit ne. Langa hi ngaisang tah nunga khat min. Khat. Boi lam nang to sei vang ana. Boi lam a kit ve to. Ita Delhi a ka man khang khang to mo to ya. Ka de, langa hin. Pita he si kha ve, kimu pita si kha ve. Langa ve to boi. Langa ve o. Si ve to. Mi nal ni le, wala wa to ni kha le. Chulai ta sun nal he chu to ai na to ni hin na. Koima cha hoi ta tang kisim lou hin hi ong le. Hoi to to ve. Itobang nam num na sa nam? Kum hi itobang de nam? Nom de. Akho tile, nangma nung lhun a pat na hi na, kholang na kimanchah, tolang na kimanchah, kihi am, nom na sa nam, tabang am? Kholang nom joi na te, lang nom joi na te am? Khosung nom jo e. Khosung nom, ipi te lampang a nom na sa? Kimanchah ho na. I kho hi ja chu best e. Kei gel dan in, inu ipa to insung mi to nom tai man khom ya hi nom di chu na. Ayo na kipa me na damsel a nom thei jin. Nanga he khat, mi khat he, khat ve, a bo hupi kin te, khat ve, khat ve, khat ve. Khat ve, la, ka ne pa. Khat ve, khat ve, khat, mukbang sponsor kan bol de, ta tu chang kan bol lou lai, tun nia he video ga bol pi de nom lou he. Hi ga ti te mo. Khat ve. Hi. Boi lam he, oh, ama. Ha sa ta nang pi a nong train a nong flight na nong? Flight ya. Flight na nong na, itabang na mo nong sa na? Ano me, keiho chu ni khat na hung kilhung pai pai hi na chu na. Nom. Oh, na lunggel tobang nam, khosung kimanchah dan, na kikhel he am na potdoh a pat na tu ka ai? A kikhel tho e. Kikhel tho ana. Thipchat. Thipchat jeng na. Ayong na nom tho tho na. Nom tho tho de. Kum he kipan na nom tho tho de. Kipa me boi lam. No, hung pon tho jeng na. No, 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 jeng nom chu me. Ahi chu, keiho khu hi, khat, nunga gollhang ho jong, atam jo hi, gampam a um hin na. Gampam a um ngan hi le, nunga jong hi, aum peh le chu atam vang ahi, apotdoh jiu le tulai, gal le tol boi jeh ahi, atam jo hi, insung family problem jeh a gam chom a um jong tamtah um in ti ahi, khosung a hin nunga gollhang um behseh pon hi jong le tuni a hin, kum hi masang, kum hi kon hung hi le khat le ni hung lhung in amaho jal in anom chu me, nunga seidoh nom hi. Nga khu, changpol kan lhoh diu tan, ka changpol lhoh nau, changpol in vet diu hi. Ai, gollhang hon, phatah boipi uvin. Phatah boipi uvin gollhang ho hi. Lai nunga ho khen khat. Changpol lhoh uve. Nunga hon changpol lhoh tauve, keiho khu nunga hon. Khu nunga hon changpol lhoh tauve. Lang hin be ji tau ngo. Hai be ga ti lang lang be ji tau. Pon tauve, pon tauve. Anom e. Hiche he nom e. Ai kona he. Mani upa hi vanga nunga gollhang ho la hung tu hon hi. Nervous yo ya ka. Masang lap khanga chu changpol hi, chang anin te hung su le na na. Chang sao sao na, chang sang na. Chu hi mani abana. Hichea changpol chang asang ahung kichai a changpol anin ho ki sa nom. Chu a kikhel na. Achom ho hi, gai machine ho hi pa, ta de na. Hoi de, achom ho. Uve la nong do di va le. Lo khat kana bo du. Lo tai bol du. Nge. Na ho sei na he, guys. Ponchai. Ya ponchai te. Bong la ta kum hai bong. Du cha na. Langau, langau, kap tum. Du cha nung hi. Zep kol di. Eh. Hapta khat jong na hin tu hon ta he nang ni ti. Gym he ultimate, ultimate coaching a jao a jong mi pon dan. Sang ko ko veo. Sang ko. Chulai a chu ana, no, ka ti ka san ni. Tua hi nom ta enjoy na bon ha. Remix. Tua, go han lai, society la jao ni ni na. An ni la tua hi ko pa. Ko pa ni. Adi ei. Ka pom be. Hadi tam, isi du ta. Adi ei. Ma ka lu cha. Bong te ni hung ki. Eh, hung kiti, hung kiti, hung kiti. Bong lo ta bo, bong du chu tai. Nunga ho to. Kum hei a kitouna ding, changpa kan lho peh tau he. San man ka neo lai a. Ka neo lai a, kum hei kichai ni le chandi. Tua chandi ni le chandi. Ka ne mangan ta chandi. Ka ne ke oli ka gel de ke. Ina, u chung. Nunga hung thop lo nunga ho. Kan. Namo nung nen to. Kipa mi o. Nung jin. No nung jin nung chu min na. Kipa mi le. Na journey tabang namo. Hai. Hai. Chunga, chunga thunga na. Flight na nung hai, flight na nung hai, train na nung hai. Flight na kung si. Oh, le chomcha di bang chu na. Chom maintain bang na. Gari kinga le le na. Chom maintain bang, how kit ti. Kile kile di. Sei thei. Nai lo. Oh, ticket le ke ka dung ju ya ni kile di chu na. Nung sa na. Sungai, i changa jong le nung na kusung. Kusung. Loi le pai hotel a kisu to khom di le nung na. Le, itabang a nung kigot nang kum hin, um ta mang da nung kigot na, le, ipi ti mang da nung. Ka kigot. Chi dang dang. Chi dang. Abana ma, abana ma, hei, ama chu, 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 ho, chu, chu. Nom di na chu na. Le, asat le dap hi tabang am, kolang to, nom lang to. Ke, lang hi, Uttarakhand lang hian a. Dap chu in lang, in lang tabang ni dun. Weather kibang bang na. In lang sa, in lang jo dap jo hi bang. Ai, ang kipa mi o. Ya. Nang nung jin num chok mi o. Pa mi, sopi u le nao te ho. Ahin, tunia kan to khom pi nao ngai kim. Amasa jong khat be li lo line, be lo a ka kun nau in video khat kahin sem in. Ngai kim, kha air hostess a dinga kigot dan. Ate ho. Kahin houpi in bong khat kahin koi in tuni nikho hin lolhinna nei puma. Ama jong hung vailhun jin. Achunga kipa thu sei ve. Jachai to ngai kim, kipa mi. Ngai kim tua nahung lolhin nei pi tai. Kin sei, nen sei pi u na. Kha ba cha ground staff na. Yeah, ground staff. Air hostess, ha. Air hostess la ground staff. Air langa chu na. Airline. Airline ground staff na. Kipa mi congratulations o. Pe de, nahung doh hi, tu chung nahung doh hi. Kum hi mang di mo mo nahung doh hi, ole, vangsetna tu chung uva post pa um lou jeh a nahung doh ham, le, ahung doh ding mo mo na kigot ham. Vangsetna jeh a na. Oh, kum hi na man pai pai ta na. So ti ni a nan mo. Asti kisei chun, khat va chana. Ka pa dammo a chu ka negative ma chu 28 chan eipe uvin tin na. Bana hi, ahung vui phat na chu ka pa ka kithum be in tin. Ka kithum be vang, ani kho chat chu seipeh lou na, chu ei, ka leave chu grant. Grant na. Kipa me khosunga dinga hi, pasal lang ho hi, ahung lolhing hi um chal chul nan nungah lang, numei langa hi ahung lolhing hi ka het khel lou va le Ngaikim jong hi, patna khosunga dinga numei langa dinga va hin pum masa loi a ka het in, achunga kipa thu sei in, Ngaikim jong hung jal in, anom chom in, damsel a hung lhun a, insunga kana le lhilun na um jong le, tuni a Christmas ho na kigong thei uva, kimuto thei uvin nom isah uvin, achunga kipa thu isei uve, damsel sel o, Ngaikim jong. Atohna hung lolhing jing in lang, hung khangtou jing in lang, hung damsel sel in ti chu chaina isei doh nom uve o. Photo booth, photo booth te kisem lai tau he. Photo booth. Hing neo. Hi. Hi. Kipa me nahung vai lhun o. Hung ile, na journey nom nam? I nom sel e. Koi to nung kilam na chang ni hai ale? Ko Boilam to, Hoboi to, Boining to. Hoi, Boilam to, la Boilam to, Boining to, Hoboi to na. Kipa me, khat ni ja na dan hung ha? Date 3 le ka kile. Date 3. Ama to ve na. Tua hi nangin ipi na bol pet ha, ipi langa na toh pet ha? Tu pet na hi ima vang ka bol pon na, ahivang a hi date 5 le khun cruise a training ka bol. Oh, cruise a, khosunga dinga kithangat um ta hi. Nungah Lhingneo jong, nao Lhingneo jong, cruise lang. Cruise lang hi ahet him lou ka um diu hin na, neo khat nan sei da. Ipi ham, vanleng ham, ole, nan chu, train ham, ipi ham na thil nan chu? Kong ahi na, eiho het thei dinga chu kong lane ti di jing in, twikhang lane chunga na. Tulai hi air la vah le jong um na, airplane ho a ban le. Chu kho hi le twi chunga lam thak na ti di. Akhut pi le, gamdang a chi le le ti na chu na. I Europe ma na. Oh, Europe sung sese na. Akhut pi le, kipa me, tina nung lo thin jale na na. Kipa me, tabang hai koima behseh nin, nan chu na tong chu koima behseh mu mu jou pon na. Na lo, na gun chu na jal a na hin mu hin kei jong kahin kipapi in, maban a Pathen in umpi jing hen lang, aban ban teng le video ina sem di hin na, kipa me na jong, kitchen a ding in, ning kithopi jing uvin lang na, pan hin la jing teng la sei to nom in tin Lhingneo hung to nom chu me. Tuni nikho hi, ka kho uva hi, nungah gollhang kasei ji ma bang um behseh pon tuni nikho hin vang hi. Um chal chun hi le pasal jong nungah jong um chal chun in, anom chom lheh jeng e, kum hei jong tukum chu thana kan man du dan. Ahivangin anom lou di tah khat vang hin sei kit ta ding e. Langa hi, Jangmin hi, kipa me. Jangmin, ta, iti na chil ta? Tukum Christmas nop mo da. Iti na chil ta? Jing le. Jing. Ai ni welcome mi ta, Jangmin. Ai ni le, welcome mi ta, aman ina da sa di ta. Ai jong le, kipa me na, Jangmin. Vei lang hi jong na. Congratulations o. Jangmin, khosunga dinga, tu chungin Jangmin le akha, Seipu jong Agniveer a ding ahung lolhing lhonin, tu chunga hi amani hi um hen lang le nom chom din hi jong le amani jong hin, a join lhon di tah jeh a eidalhah diu hin, lunghon um lheh jeng in hi jong le, lolhinna hi jin kipa kit uvin na, Jangmin jong. Amasa jong kana kihou lhon hin hi jong le. Tua ama hin SSC GD jong result, final result ti da na. Merit list anga hin, tua hi, Agniveer a hung lolhing a, tua hi Agniveer a join ding, aban ban a hung lolhing jing na dingin, taona in geldoh tin, tu chunga hung lolhing na kipapi uve ti asei doh nom kit u hi, damsel in o, Jangmin keiman kum hei kan man u le, che channel a hi kan video kan koi jing ding na, na mat di mai. Ka va oi lou de o. Aban kin ai le, go. As. Go, go hi le, khosunga dinga alolhing ahi tai, kipa me, go. Kha ve, chibai ga bol te o, congratulations, go. Suti ni ya na dan kin ha? 15. Ipi service tai go na ha? Sipai bou e. Ipi sipai? BSF. BSF na SSC GD a kona so na. Kipa me go, itia nung lhun tam nang? Date 10. Date 10 a kum. Kum hei, 27 le kum hei ni nia na man di na. Kum hei bou ka man di. E ha, e ha. New Year na man ta lou di na. As. 27 le kile kit di. Hotel hom tho tai man di hui na. Kipa me khosunga hi keiho hi, kasei ma banga chu kakho uva hi, Hin sei jing e, kani kibol louna khu ahi vang hin, khosunga naote ho hi kum seh a hin, phalou seh a lolhing, numei lang le pasal lang ahung um jing. Gogo jong chu la chu, ahung lolhing ahi jin, pan hin la ahi jin. Achunga kipa thu isei tua hi, hoilai gam a na um tai Go? Punjab. Punjab a na. Oh, kum ijat nam dam Punjab na? Khovei gei kum diu, khovei le Shillong a kum. Oh, Shillong a nom le nom ta lo na. Shillong in le nai jap de. Nai kivil tu lo nom de kum he nong le lo le le tai. Chi nop jap de ta. Ai pi le New Year na man jo lo diu la kum lui be nom tan mang te na Go. Kipa me o, dam se se le no. Kipa me. Sopi le naote ho, tuni nikho hin. Langa hin youth langa, Go nang youth langa ipi nei te. Education. Youth club President, Secretary vang chu, pate hi jin tunian hung kon thei pon, khanglai te natohna hin. Hijongle, kei ka on ni hi jin kei ka ga jaovin, tuni nikho hin, ka seinom chu ipi ham tile. Ka khosung uva, masanga hung viral talap sikhar beri hilou le, khamna thei ho, kijoh lou chungchang thu hi neo khat, itobang ham. Ahilou le phachom mai phachom ham ti ho hi naote ni hi kahin houpi nom in, langa hin Sir Thoren, Thoren khosunga um, phatah um hin, ama jong ahet dan, lunggel ahilou le, ti ho hin dong in kate. Tuin masapen hin, Gogo hi, Gogo jong hi, Gogin jong hi tua hi, khosunga dinga SSC merit list final result ngah ahin, ahung lolhin ding kinem uvin, ahung lolhin ding Pathen in hin lolhin sah teitei in ti jong chu seidoh nom, masapen a seidoh nom ahin, tu masapen a kadoh nom chu na Go. Eiho kho in, kum khat na pat chun het khel lou le, ti kum tam vang chu. Asot thim tai na. Khosunga hin beri khaini hilou le talap ho hi ina kham uvin. Tu chan gei in jong, het khel lou le ichepi jing nalai uvin na. Khosung dukan a talap beri khaini kiti ho, kimu pon. Nangin namu dan a hi khosunga chapang ho, hiche ibol pau hi aphachom e nati ai, aphachom poi nati ai, aphachom e nati, aphachom dan neo khat nin seipeh diu ham. Kei jong kakipah in, ko Boichungpa YouTube ma, houlim thei dinga kum jin ma chang kipah in. Thil chu ibol le, ibol lou chu akikhetna um teitei hin. English ten, "Something is better than nothing" ti banga. Thil khat chu ibol a le chun outcome chu um teitei ahin. Chi, nisa ban ti jeng leu hen. Hung kibol lona hi ipi ham tile. Alen lang, ana ne ho chu le, alona jim lou tan. Ahin, khangthah lang ho, hung tua, ei, pan, noi lang ho sese tau tin. Amaho hin khoi ding hi kigel a, amaho hin aphatchom teitei ding uva hiche kibol ahin. Ahin mipi ahetthem lou ahilou le, adem jong tam nante ahin, hiche ho hi khosunga outcome akimu jeh a chu kichepi jing ahin. Mabana jong hi kichepi jing ding ahi. Kipa mong mong e. Kei jong kavet dan hi na Go. Aumdan chu chapang aneo khat achese thei khat chun. Khosunga mal adei phat phat na ga kichoh ani jeng thei chu na. Tua hi adinmun hi vena le aumdan chu ane nom khat chapang akip se nom khat jong chun. Tia gangcha la ga kichoh a khosunga um talou jeh a chu na. Mun chu man kipu ngal lou le, ane mu mong ti lou chun na. Akimu lou ji hin ken jong aumdan chu. Kei jong hin nisa kaneh lou hin ivang kom koi khat vel kaneh ji hin na. Kaneh ji vanga chu khosunga akijoh le khat vel kaneh ji chu na. Akijoh lou phat na hi neh jong kaneh lou ta chu. Adim aphat dan kei a dinga aphatna neo khat kasei hin na. Ipi jong chi, ichi jompi jing diu in kei jong kadei in na. Khosunga jong hi. Henge, aning koi kah chun chapang khat le ni chun, school kai ho mun chom a gam chom a um ho chun ane khat le ni um nante na. Ahivang khosunga hin hiche aphachom e kei jong kamu in na. Aphachom lheh jenge. Nang jong, na kibol dan hi nahin sei in. Chi umdan chu, nahon ipi nagel uva umdan chu youth club kihouna a napohdoh uva nakham u ham ole ipi ti, nute pate lang pressure um jeh a ahilou le, haosa lang kona pressure um jeh a, hiche nisa ban ahilou le, khosunga, khamthei ho hi nakham ham? Chi, sei ta dile general meeting na. Kumbul general meeting kinei tile hon chi kipodoh jeh a, kigel khom jeh a, chi, kichepi jing hi. Phatchomna dinga chu. Phatchomna dinga na, phatchom mong mong in a. Akibol dan hi ga kisei ta dile, map ni si jong le na. Jo chana hi checking kibol jing na. Dukan bol ho dinga chu kah le chun, amaho dinga chu ga sei dinga tlep sikhar kiti ho hi tulai hoilai hile chi dukan bol ho alha apen u hin na. Alha apen, sum muna pen. Sum muna pen hi amaho sum muna geng atoh khan ahin amaho sum muna chu thupi lou na. Sum mu le mu lou chu thupi lou ahivanga khosunga mi aphatchom di pa joh chu na. Phatchom di joh chu kidei. Chia chu kibol ji na. Kipa mu mu e, Ju Club ho koma kei jong kipa thu kasei nom e, chu kei jong akhat, chapa nei kahi tan, ka chapa hung gollhang til til ahin. Ajeh chu tulai vannoi hui nun dan, khosung, khui khu hile chapang ho aset dan hi, ani nian a khang cheh, khang cheh jing hi ti chun, hiche na hin bol u ken jong ka support in ka pachat uve, hin bol jom jing in ti chu kasei doh nom e. Aban kit na langa hile Sir Thoren, naopa Thoren hi hoping kate. Thoren nang khosunga phatah um nahin na. Itobang ham nang gel dan a chapang ho sinsah lou le, itobang, hiche ban ibol pau hi nang gel dan a phachom nasa am, phachom hi am tobang ham khat vei na lunggel sei temo. Phachom kasa e na, ajeh chu, hiche kibol masanga chu mu ha du, chu duchat phat le hin, a inkote ho na, apu, ahilou le api, kapi in hung johsah ahi tia kilep ma na. Chu um jia tua hi, akijoh lou phat na hi na. Kilep ni ding neilou a ta chu. Aduchat tan tan ho chu kiman doh ahi na. Gam a chom a che a kichoh jing chu akihethei hi, ani neilou jong na. Akhote le nangin tua nan chu chapang ho, khosunga chapang ho itia, alhat dan hung hoilou na, lou le na. Ne lou, ne ding cha ding phalou ho, ne ho hi, na pho, ahilou le, na jep ti ho, um kha tam khat vei nei seipeh diu a. Sunday school a na. Kho a kijep pa tai. Kipa me Sunday school a jong hin, Nao Thoren hin, chukit jong le, Boichung Palen hin, koi koi hin pan ala uvin, khosunga hi, phatah control in henge, mihem chu, koi tho chu kigen jou lou hi jong la thangpi khat na chu na. Hiche bol a phachom mu mu in Thoren jong, khosunga phatah a, oya jong panga, Sunday school langa jong man mo po a pan ala hin, ma chunga jong kipa thu seiyuvin, maban a jong, hung pon tho jom jing hen ti chu iga seidoh nom u hi, kipa me o. Nao teni toh a kihou chan chu hin tin, ipi jong le, tuni keiho khu hi kachamkim tauve, kahiti tauve tina chu hipon na. Keiho khun khonunga dinga, ahung phatchom kha le ta chu, Ju Club hon ahin gel u hi ken ka support in, pha kasan kadei mu mu e ti jong chu iga seidoh nom u hi. Mi tua masanga um hi, Naoyang min hi, eidalhah diu, hita jong le tuni nikho hin ama jong, khosung Ju Club ma dinga, kineppi um tah, chukit jong le chu go keu la discipline committee, khosunga chapang ho sinsahna lampang, control na dinga, khat, ama discipline committee a jao hin tuni nikho hin, Jangmin in, ipi ti chapang ho, ipi ti a control lou a, ipi ti kimanchah um, ti kimanchah dan u, neo khat in seipeh diuvin kadei in, man neo khat in seipeh u na. Ju Club mi hi, tua mi khodang tabang hin tan kiling behseh jong le na. Akham kham in khosung bep ma ding ahin na. Pan a thei chan a kipang in discipline committee jong hoise le kiform in na. Phat si chu la hi jou dam ei vangin hitia khosunga mi ahung kikim dom dom ho tung phat le hin na. Hoise len akive jin jan ho discipline committee jan ho le hung la khun jan vah ho ahilou le jan dunga, tia akingol sah ho um lou ding ahin na. Pan hatah in kila in, pung 7 makhai ti ho vel a pan a khun na. Khosunga hin chapang ho koima avah doh, vah thang um lou tia chu phatea kive ahin. Khosunga jukham ahilou le tia chu nisa kingol sah na. Ho jong hi Pathen a kive in, Pathen lungset in mi jouse chu lai dam na. Ahivangin atamjo hi tia chun, chapang lang ho jong na. Chule, nga gollhang ho jong hi nisa in hitia chun akilop behseh pon na. Chule hi Pathen phattheibohna jal khat ahi in na. Pan thei chan a hung kipang ding ahi in na. Khosung mi hon jong hitia chun kitosot ding ti tiang ka sei nom hi. Ram ken ka doh nom kit khat chu na. Khosung a hin hiche ho tabang hi tin hin minu mipa agel them lou na. Sense chom beh a chapang ho bang um nan chu, gollhang chapang ho phona hilna in nei tin sense chom beh a la ji jong um in. Hiche ho koma hin nang jong na thum na nom neo chang a chang na nin seipeh temo. Chong hi na ho. Thil neo cha cha, ga seidoh theilou khat na ho boina khat um ji in na. Iti ga seida khat chu, in nan kitom hen, insung thu chu ahivanga chu, chu a youth club ho kimu kum theilou na, mi insung thu hi a chu. Cha hi, amaho toh hin, hitia chu youth club kikumna ding hi a le chun, a inkote ho na, chu toh hin, phatea hoise la, kidong toh a, abana, inkote an ajo lou momo na. Tia aboi hung um a le, cha chu youth club in pan kila, ban le, a inkote ho hi, atamjo vang chu aphasoh kei nai na. Ahivanga kah la khat khat na vang hin. Agel them lou na. Agel them lou tah tah um jin na. Chong hi, ichate u iphat diu ahoi di dei va le na. Tia chun, youth club toh hin phatea kiling utin na hoise len. Pan la u ti chu ka sei nom. Kipa me, kipa me. Kei gel dan ni jong na jang me. Hiche hi kei jong ka chapa um chu. Aman chu kachapa chu aphatna di phatna le chun, jep min lang ilo jong na chu kho kasa poi na. Hiti hi nu le pa te hon jong lungset tah in na hiche chapang ho icha khat chu kingailu lheh jong le min aphatna ding a thil chom ahi le vang chu kahe poi na. Min aphatna ding a thil ahin bol a, youth club in jepna vohna ahilou le ti ho ahin nei a le lungset tah in nu le pa te hon jong ina gel them diu in, chate phat diu gelna ina gel them u te ti chu tunia ga seidoh nom in tin, kipa um in, Naoyang min jong ga kihoulimpi u youth club lang a tuni nikho hin youth club lamkai teni um jong le, Jang min, youth club discipline committee lang a mopo ahin ama jong thil umdan ho chu ga seisah u hin tin kipa um e, na. Ahung choh lha jeng ve. Nung be, nung be. Sangkot po hung ta ve. Va lai khat dei. Wow, changpol kan pha chai tave o. Pai sial tai, sial tai. Chai lian khom lang kisah ding ngai mu mu in ti. Na joi. Kei ngai ngai ton tukum hi vlog nal ta kan bol lou, tukum kei ngai na chai na me ti. Gracie hin. Gracie hin. Tuni nikho hi, bumper ma hung kona hung ho bu kan houpi hin. Ajeh chu, amaho hi hung hung thai priority ga pe mite. Kan yo hi pe la tu tu ba. Le. Ma hi ga ti. Hi. O so. Ke khat ne. Ve hi. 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 Lam tavin tu in. Hi be ga tu. Hello. Master pu. Pai, pai. My storyteller de ho. Upcoming YouTuber storyteller. My. Sao, sao, sao. Kan bol sai tave. Sei ta, sei ta. Belum ka sei ta. Tante, tante, no, no, apa, apa, ale, ale. Tangpol ni ye, tangpol ni. Chunga, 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 chunga. Dom dom ta, dom dom ta. Wei si kal ta. Ai, kisun hum ngam ta tu la. Tutoh kichai tai tunia ding. Tutoh kichai tai. Gallery channel ngai zara changam tau. Kung kalwa video kung lo yo guys. Tola. Wow. Hey! Guys! Hello guys! Woo! This is the Thangkans and the village. Nang hua hile. Saisijang nang hi. Bolna vangkho. Bolna vangkho, tiu teo. Amin kidang cham. Na leng Pakai. Nom val. Nang hile. Jang. Jang. Lamka Jang. Jang a Jang ngan ong. Kei Jang kahe ong. Ong val chi. Keiho kam.